Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын эшшо одӥг мобильной эмкомплекс ужаны кутскиз. Со нылпиослэсь тазалыксэс эскерыны чакламын. Эмчиос нырысь ик Якшур-Бӧдья черкогуртысь пиналъёс доры вуылӥзы. Анай-атайёслы данъетъёс понна висъяськись уксёлэн быдӟалаез будыны быгатоз. Но данъетъёс понна нылпиосты ум будэтӥське, шуо анай-атайёс. Вуыломы Грах ёросысь Вылӥ Эгра гуртысь Печниковъёс доры. Школа лагерьёс ужзэс мытӥзы. Отын пиналъёс ужам, шутэтскем сяна, тодон-валанзэс но узырмыто. Эгра ёросысь Сеп гуртын сменазы усьтӥськиз та арнялэн кутсконаз. Удмуртиын эшшо одӥг мобильной комплекс ужаны кутскиз. Интыысь интые ветлӥсь нырысетӥез эмполиклиника бадӟымъёслы чакламын ке, таиз нылпиослэсь тазалыксэс эскерыны. Эмчиос нырысь ик Якшур-Бӧдья черкогуртысь пиналъёс доры вуылӥзы. Якшур-Бӧдья ёросысь эм удысын югдурен но выль мобильной огетэн тодматскиз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Как здоровье? Тыркем, тыркем. Ой, урод, урод, урод. Сюлэм но витe, давление но йыр но витe, ай, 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 ай. Җигар воксё ӧвӧл. Ой, на дыръя секыт урод улӥськиз, уг-а но. Александр Соловьёв нырысь ёрос поликлиникаетӥ ортчиз, висисьёсын, эмчиосын вераськиз, юалляськиз, огъя югдурен тодматскиз. Нош собере тӧролэн выль комплекслэсь ӟечлыксэ ас вылаз эскерыны луонлыкез вал. Татын огдыре ньыль-куать эмчиос ужаны быгато. КамАЗ автомобиль вылын тупатэм комплекслэн аслаз электростанциез вань. Соин ик электротыл ӧвӧлтэм интыын но ужаны быгатэ. Выль огетлэн интыосы потан графикез ар пумозь тупатэмын ини. Угось куд-ог гуртъёсын фельдшерско-акушерской пунктъёссы но ӧвӧл. Отчы таӵе эмкомплекслэн вуэмез пусйымон. Туннэ ик Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв элькунысь эм удысэн кивалтонын воштӥськонъёс сярысь малпанъёссэ шараяз. Тодады вайытом, толон Удмуртиысь тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Музлов ас мылкыд каремезъя ужоскытъёсызлэсь мозмытон сярысь вазиськиз. Со интые юнматэмын Алексей Чуршин. Александр Соловьёв верамъя, элькунысь эм удысын трос сэрттымтэ-пертчымтэ ужпумъёс люкаськемын. Я считаю, что вот это та самая болячка в республике, вторая после дорог. Мы много говорили, я на всех встречах отмечал о том, что здравоохранение должно быть лучше, человечнее. Мы понимаем, что профессионалы присутствуют, работают, но человечности нет. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв кичӧлтэм но тыршем улсын элькунысь сюрес возёс эркынгес шокчиз. Сюресъёсты лэсьтонлы, тупатъян-выльдонлы ватсаса 1 миллиард 100 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Туэ элькун бюджетын сюресъёслы 2 миллиард 600 миллион манет чакламын вал. Мимен ӵошатыса, со 40 процентлы ӧжытгес. Ватсаса уксё висъян сюресъёсъя фондлэн расходной шуиськись люкетысьтыз кулэлыко статьяослы усьтыны мыноз. Кылсярысь, школа маршрутъёсты тупатъян-выльдон кулэезъя радъямын луоз, каръёсын но ёрос центръёсысь урамъёсты тупатъян азьланьтӥськоз. Бырйисьёслэсь куронъёссэс быдэсъянлы элькунысь 17 муниципал кылдытэтъёслы 22 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Отысь ог ӝынызэ басьтоз Ижкар. Уксё мыноз интыосысь сюресъёсты тупатъян-выльдонлы. Сюресъёслэн ӟечлыксы элькунамы улӥсьёсты сюлэмшугъяськытӥсь одӥгез валтӥсь ужпум луэ. Сюресъёсты тупатъян ужпумлы элькун кивалтӥсьёс туэ нимысьтыз саклык висъяло. Со улсын сюресъёс син азьын воштӥсько шуыны луоз. Матысь дыре азбаръёсты выльдон борды но басьтӥськозы. Солы коньдон шедьтэмын ни. Чакланъёсъя, сӥзьылозь Ижкарын гинэ 100-лэсь уно азбаръёс выльдӥськозы. Азбар сюресъёсты выльдыны чакламын элькунысь мукет каръёсын но. Ву вылын кышкыт учыръёсты палэнтон ужрадъёсты нуыны Алнаш, Пичи Пурга но Камбарка ёросъёслы 410 сюрс манет висъямын. Со улсын пляжъёсысь спасательёслэн постъёссылы пыжъёс, спасательной кругъёс но жилетъёс, бинокльёс басьтыны чакламын. Тодады вайытомы, али пыласькон интыосты эскерон ужъёс мыно. Ижкарысь, Чекерилысь но «Берёзка» лагерьысь пляжъёс усьтӥськизы ини. Покчи пыжъёсъя кун инспекциын учётын сыло 20-лэсь уно пляжъёс. Соос интыяськемын пӧртэм ёросъёсын но каръёсын. Али ваньмаз эскеронъёс нуисько. Ӧнерчиос нимысьтыз чаклам интыосын гинэ пыласькон сярысь куронэн вазисько. Улон возьматэ, вуын адями выён учыръёс луо чакламтэ интыосын пыласькон дыръя. Пляжъёсын берло аръёсы одӥг шудтэм учыр но ӧз луы. Вуын шуге-леке шедемъёслы спасательёс вакытаз юрттэт сётыны быгато. Туэ ар кутсконын шаерысьтымы котькуд адямилы 20,9 квадрат метрен улон инты усе вал. Лыдпусъёс йыло но, Приволжск федерал улосъёс пӧлын Удмуртия та ласянь берпуметӥ интыосын. Туннэ журналистъёсын пумиськоназ со сярысь ивортӥз Удмуртстатлэн статистикая, лэсьтӥськонъя, инвестициосъя но улон интыя ёзэтлэн кивалтӥсез Татьяна Тыгырова. Улон интылы кулэяськон ужпумез сэртыны-пертчыны юртто эконом классъем коркаос. Мимала гинэ Удмуртиын 28 сыӵе юртъёс ӝутэмын, со 92 сюрс квадрат метр улон интыос. Та ласянь Удмуртия Россиын азьпал радъёсын, со ик азьланяз улон интыез герӟаськем ужпумез капчиятыны юрттоз, оско кивалтӥсьёс. Туэ ньыль толэзь ӵоже Удмуртиын 168 сюрс квадрат метр улон интыос ӝутэмын, мимала сярысь со 39 процентлы тросгес ини. Азьланяз «Материнская слава» но «Родительская слава» данъетэн ӵош басьтоно коньдонлэн быдӟалаез будыны быгатоз. Али данъям муртлы одӥг пол 15 сюрс манет тыриське. Депутатъёс ӵекто сое 5 сюрс манетлы ке но будэтыны. Со сярысь вераз Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Светлана Кривилёва. Грах ёросысь Вылӥ Эгра гуртысь Печниковъёслэн семьязы «Родительская слава» данъетозь ӧз буды на, нылпизы соослэн куинь гинэ ай. Данъетъёс сярысь ум малпаське, шуо соос, озьы ке но, куинез вӧзын эшшо кыкез но куинез но пинал уз люкеты. Уго ужаны быгатэмзы но яратонзы татын уло нош быдэс нылпи юртлы тырмоз. Печниковъёслэн семьязы куинетӥ пиналзы ар талэсь азьло вордӥськиз. Кисьтэм-басьтэм атаез туж шудо луыны кулэ, серекъяло пичи Валериялэн анаез но атаез. Но со али ик шудо, та коркан яратон котькуд выросын, котькуд кылын шӧдӥське. Инмарлэн куинь кылыз, и мынам тоже оло малы куинь нылпие потэ вал. Ну, всегда. Ми куинь на, братэ вал мынам, мон и сузэрмы пичиез. Туж шулдыр ми улӥськом вал, мон весь ӵошен, братэным ӵошен шудӥськом но вал, школае но ӵош ветлӥськом вал. И мон всегда малпасько вал, чтоб мынам нылпиосы тоже озьы ик мед луысалзы. Золэн зип пален. Вот, молодец. Куд-ог семьяосын нуны вордӥське ке, бадӟымъёсыз пиналъёс пушкын вожан мылкыд но каръяське, нош татын со шапык но ӧвӧл. Со милям туж спокойный, уг берды. Яратӥськом туж зол. Лерочка, конфеточка шуиськом ми сое. Ещё мон сое шуисько Мусокае, Зяника-мокае. Вылӥ Эгра гуртын гинэ 27 трос пинал вордӥсь семьяос, нош оглом ёросын 205. Кышкатэк куинетӥ, ньылетӥ пинал вордӥсьёс берло аръёсы тросгес луизы. Семья не боится рожать третьего ребёнка, но вот смотришь на семьи, их не пугает и четвёртый ребёнок. Это хорошие, благополучные семьи, обеспечивающие себя материально сами. Кышкан луысалыз ке, пиналъёсмес пыд вылазы султытыны ум ворме шуыса малпаськысалмы, шуо Печниковъёс. Бо тыршиськом ни. Дунне вылын адями вордске ужан, улын ужан, кызьы шуо, озьы ик тыршиськом, быгатӥськом. Мынам всегда вал мечта, кызьы шуод, с детства мынам всегда потэ вал куинь нылпи мед луоз шуыса. Ну и вроде осуществилась мечта. Куинетӥ пиналзы вордӥськыку семья бюджетсы соослэн ӧз шугъяськыты. Печниковъёс куинь скал вордо, кунян парсь будэто. Эшшо мушъёсын но выроно, ку ваньзэ вутто, валантэм. Быдэс толалтэ сиськом мушъёслэсь чечызэс. Туж ческыт чаен. Мон мушъёслэсь уг кышкаськы. Аделина тоже уг кышка мушъёслэсь. Сергей атаезлы туннэ юрттӥське но, нош ӵуказе ини апаеныз ӵош лагере кошкоз. Путёвкаез соослы дунтэк висъяло. Со сяна но трос пинал вордӥсь семьяослы кунлэсь пӧртэм юрттэт чакламын. Со туж умой, но валтӥсез ӧвӧл, шуо Печниковъёс. Коньдон, пӧртэм данъетъёс понна пиналъёсмес ум вордӥське ук. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетскон ар йылпумъяськем бере ужзэс мытӥзы школаос бордын ужась лагерьёс. Шутэтскем сяна, отын пиналъёс тодон-валанъёссэс но узырмытыны быгато. Эгра ёросысь Сеп гуртын сменазы усьтӥськиз та арнялэн кутсконаз. Мар каро пиналъёс лагерьын, тодӥз Вероника Ваулина. Эгра ёросысь Сеп гуртысь школаын пиналъёслэн улонзы пӧзе. Котькудзылы уж шедьтэмын. Кин сяська мертэ, кин убоез уре, кин ву кисьта. Сеп школаын 56 пинал дышетске. Школаын ужась лагере 30-эз ветлэ. Пиналъёс отчы асьсэ мылкыд каремзыя гожтӥсько. Ӵукна лыктыса, зарядка лэсьтӥськом, потом чуть-чуть шудӥськом, ужаськом кӧня ке и гуртэ мынӥськом. Сиськиськоды? Сиськом. Кызьы сюдо, маин сюдо? Ваньмыз вань. Ужамзы бере пиналъёс нимысьтыз отрядъёслы люкисько, соос понна пӧртэм кружокъёс ортчытӥсько. авиамодельной кружок. Валамон, татын пиос тыршо, ас лобетъёс лэсьто. Саша Агафонов ачиз та быдӟа самолёт лэсьтӥз. Та лэсьтэмын потолочной плиткалэсь. Ужа двигателен, электродвигателен, регулятор скорости, рулевые машинки, аккумулятор. Лагерьын мон ветлӥсько в основном только, чтобы летать. Нош бӧрысь та ужъёссэс пиос школа сьӧры потыса эскеро, ас лобетсэс тӧлъя лэзьяло. Котькудӥзлэн ужез ас киыныз быдэстэмын, пиналъёс соосты асьсэос ик нимало но. Старайтесь, чтоб дальше полетело, хуже получится. Та ужъёсынызы соос ӵошатсконэ но пыриськозы на. Соин трос тыршоно но ужано, самолётсы ӟеч мед лобӟоз шуыса. Мынам вал потэ сое леерен лэзьыны. А кызьы со леерен? Тӥни татчы крючокен понӥськод, а татӥ этот леска мынэ. И бӧрысь мон сое этот вылэ туптӥсько. Сэп школаын азьвыл гужем ӵоже кык смена ужаз, туэ одӥг. Озьы гожтӥзы программазэс. Быдэс лагерямы саклык висъяськом тазалыкез утёнлы, малы ке шуоно, пиналъёслэн арысь аре тазалыксы кулэсме, и малпасько, гужем школаын со самой как раз сыӵе дыр, ку ми быгатӥськом кӧня ке но тазалыкез юнматыны. Малы ке шуоно, татын ваньмыз вань. Ми ортчытӥськом, лэсьтӥськом татын массаж но милям пыре. 21 нунал ӵоже пиналъёс тазалыксэс юнматозы, ческыт сиськозы, витамин люкалозы. Гужемзэс пайдалыко ортчытыса, соослэн тодэ ваёнъёссы тырмыт луозы. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Огшоры конкурс аспӧртэм ӵошатскисьёсын. Туннэ элькунысьтымы Эшъяськон юртын ляб но воксё адӟиськидэм пиналъёс куспын «Минута славы» вожвылъяськон ортчиз. Задор кырӟаменызы, кунгож сьӧр кылъёсты тодэменызы конкурсантъёс учкисьёсты но, жюриез но паймытӥзы. Таӵе ӵошатскон ляб но воксё адӟисьтэм пиналъёс понна Ижкарын нырысьсэ радъяське. Вожвылъяськонэ пыриськизы Первомай ёросысь пиналъёс. Но ужрадэз ортчытӥсьёс оскытӥзы, азьланяз ужрадэз паськытатозы. Устолыксэс возьматыны луонлык сётозы Ижкарысь мукет ёросъёсысь но пиналъёслы. Конкурсантъёс зэм но паймытӥзы. Соос кырӟаны но вераны туж усто луэмзэс возьматӥзы. Ӵошатсконэ пыриськись котькуд адями пусъемын вал синпель кузьымъёсын. Тӥни ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.